Axi, digan xannu fayi gan xawancimandini do alxiyaman cankotanŋa. Yonkin bakken xotoye, kalle, xaburan bitan binne. An na mani ɲana ku finu kane tawo. Amma do misimmene kota i ba, i ga tini, alo, kati kutundi sasa. Ko nan xawa furenŋa xarini, o nan xawa bulunu kan furingallu. إنا لله وإنا إليه راجعون. وجاءت سكرة الموت بالحق. ذلك ما كنت منه تحيد. An ŋuyunŋa gilo moxo wo moxo, ma kotay, ku digan xannu ga koni, an singinte an kofen kamma. لا إله إلا الله. Kalle, kalle ŋa tenta jarene, ginun fa kampay, yimman binnu ɲittu, ku xafa ga toke, soro mini yitti funcu. An tini kuɲan kammana tallan jagondi. Kati ani docteur forantenŋa, kati xa ani tabibe xorenŋa. Xa kalle ŋa te anta jarene. Sara xason fay sikki, yaxundo lemunu, waxinu xa fay. Inne kota, yaxanjindo duwanŋe, xa kellanta xangirindini. إنا لله وإنا إليه راجعون. وجاءت سكرة الموت بالحق. ذلك ما كنت منه تحيد. Yonkin bakkelli ti tonŋunŋa, ke ani kallenŋa, an ga ɲi wurunu kalle kebe kani. Ke kalle ani mukkenŋa, mukke be do toxo kurumbanu ŋari. Amma wari ba, kati toxon taxa koŋini, be suta danŋa ti fure. Lemunu ɲa aliyatimenunŋa, yaxarun ɲa furujantonŋa, harada kan xa toxo ɲilla. O ti non danŋa ti baden kan. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kallen manken baga wajundey ba. An ken be ga simmana nanti duna wa dumene. Finu ŋa ɲi kundu ɲayi. O ɲirini faren biranten ɲi o kane yere. صلى الله عليه وسلم. Xa tunkanti. أفإن مت فهم الخالدون. Faren ɲonkin ga bugu duna kebe di, yonkinte tanan taxa toxono. Ma tunka ɲugun toxo mugu, na wutu gilli Firawuna yi, na li Buxtu Nasir, Namrud, Suleyman bun Dawud, ku su di Birayina, ke ŋuɲan xotte kamma yere, xa lenki, i su faga tunka jomme naxa. لا إله إلا الله. An be ga kammana dunene tan fonnan xayaxunŋa, nanti an ga na xoro dimman be, an ga sagene katti Alla yi. Amma soro ŋari ba, i ga kara na toxo i wuyun manken me baga. O daga n jotanu mani me xafirindi, ken kota harama darra siri. O di toxo i gollu ɲa maxa, tunkan jomme naxani. Harsa, an ke ɲa kammana du goto, nanti an ke ma kiɲe kalle danŋa fina. إنا لله وإنا إليه راجعون. Na xungilinŋo moxo moxo, mangedi xirisaxun doro ken bifindi du kamma kota ɲugo. Xirisaxun di wa telli, nimisiyen pay, nga ɲatu, ŋin du kinne Alla yi gellelle minan ma. An moxo sirondi forogeyen da, yille ga ntaxa forogeye kebe falle, ken ɲa toxoni nanti kalle. Yonkin bakken fo xote, kallen do xaburan bitan binne, an da mani ɲana ku finu kane tawo. Axi, an ga nin baden cefe mugu kotan be, tuwinda, ken na liginda ŋa kota, dinanta ku yaxanjinu. Xa ga nan baden cefe mugu, minga duwanda ŋa, insha Allah. Ku digan xannu ga dan cimmandi, maxa tuxu an bane maxa. A sanxi do dunayi, ku do i na sere tana simmandi. O nan calli o annabi kamma, ken ga ni Muhammad, صلى الله عليه وسلم. ليأتكم العافية.